main screen here. Yo, you already know Main who it menu. is. これがね、皆さんほら You're so used to seeing Kazuya, もう right? 和也の上半身裸見飽き Eddy たでしょ Gordo gameplay. So maybe you're a bit sick You know of it's a seeing good day Kazuya if we all talking Eddy. day long, so we decided to change it up. エディに変えておきまし Eddie is now on the main menu. But yeah, た man. はいこんな感じで一応エ Excited デ to ィが move forward in this And you game. can see Been from different kicking angles. ass. これはちゃんとゲームモデルなので実際この Shoot クオ over リテ to ィ my です。はい。 YouTube This is the shorts. game It's model, going obviously, bonkers. not like a Finally pre-render or anything. completed a This is the combo actual model worthy itself. of で今日 viral. は So, じゃあプラクティス yeah, を man, let's go. そうですねプラクティス、まあプラクティスというかまあどういうキャラになってるかってはい簡単にねちょっと実プ況紹介ラクティスでエディをちょっと Oh yeah, they 実際 chopping it. They 触ってみ chopping ま it しょうか。 down. はい。 So I believe Nakatsu is going to show us in the practice mode We got just a little 20 bit about the minutes character and what we together, have so man, far. これでね What's ちょっとコメント going on, 拾いますけど man? How y'all feeling, man? Talk to こ me こ in の the 今のメニュー comments. のところエディになってたじゃないですかでみんな自分の好きなキャラにしたいっていう Oh, man, 人 look, 結 they 構いると思 already うん got 'em で on そこはちょっと中津と僕もはい今後やっていきたいなと思ってますそ He こ is ははい ready, man. He is on the そこは And chessboard. Rod is saying we realize many people want to use their favorite character in the main menu, so that's something we understand, and hopefully it can happen. Hopefully it can 実際 happen so we can do our 覚えてる main. We can have 時期 Eddie, でお見せする bro. の We 初 can め have てだと our 思うんですけ main ど character あとどれ on に the します main か？これじゃない screen. コスチュームこれから Yeah, お見 we せ gotta します do あ it. とでちょっと Having in different phases of Okay. their 実際 intros and stuff, like just あ like のコスチューム like a little Michelle film Wilson, screen, So I'm like gonna show a you little some of film the costumes first, cinematography because type. there's some cool ピーの things. カラーはこんな Where 感 it's じ like, で It's a two-player I costume. mean, in the で background, and it's 次 showing に新しく like all the 追 intros 加 and し stuff. た That'd be really 専 neat. 用コスチュームはこんな感じの見た目になって And this is his unique costume Or that it he could be has. It's completely brand new different for Tekken colors. 8. That'll be は dope. い、で、皆さん鉄拳7のエディもお好きだと思うので Some nice outfits, some あ standard. の髪型含めて鉄拳7コスチューム実装してます And we And, got the standard, man. I And he know I'm a looks huge way fan of this more. Tekken 7 See, man, costume, yeah. but it's brought back for Tekken 8 That as hair well. was gonna zone You me know, out, but the I'm so hairstyle at glad, the of time. course, we 髪 got 型自由 the に options ま to た do カ what ス we タマ want イ to ズ do. とかこういうので変えれるので皆さんそこはご安心くださいねはい、はい、 Obviously, you can customize the hairstyle to your liking. なので Obviously. 今日はまあ Yeah, まず big デ up フォ for ル the トのコス customizations チュ in ームを Tekken 8. 見せみたい So first Yo, off, man, we'll once start again, off if with y'all want the to learn how to you know, the put brand new in default that costume. Doom as Raven, はい、で、shoot on over to my shorts. 次のアップデートに Oh 入る yeah, 要素 also も I'm on 実は TikTok ある too. ので Underscore ちょっとクラウディを選 GoatWRLD. 択しますちょっと画面をね皆さん大きめにして見といてほしい Yes, I am on かな TikTok. So But TikTok there's actually a is new be more, element see to more, the furthermore. gameplay that we want to show you. So or GoatWRLD. maximize your screen if you haven't done so yet, just so you can get the Instagram fine で、 details. はい、広め GoatWRLD. のステージをちょ Make っ sure と the 選 world 択 is します And we're going to pick a more Like wide GoatWRLD. stage against Claudio here. 技見せますよもちろんはい、Alright, here we ま go. ずちょっと、体力バーの下ヒートタイマーの横にあるアイコンが、エディと、クラウディオに表示されてると思うんですけども、こちらはクラウディオのスターバーストだったり、We ready. ブライアンのスネークアイといったキャラクターのパワーアップ要素を He 視 should 覚化した have もの like になり a ま he should す。 have a move So list you'll that notice is an almost icon right equivalent next to to the heat how gauge. This kind of signifies how different rain. things for different characters. In How rain Claudio's has a case, move it list of, signifies the heat 156. burst, right? So Eddie Or should with Brian, be maybe the, snake eyes. the old school OG. はい、こちらはknow, 2月下旬か one- 3月頭のアップデートで、 was it 176? パワーアップが、176搭載 moves. されているキャラクターに実装されます。 And so this is going to be included in the update end of February or early March to kind of show the abilities that each character has in the match. はい、じゃあでお待ちかねのエディ行ってみましょう。新キャラ Alright, let's get started with 新技 Eddie. いきましょうLet's get started 今 with 回 Eddie. 本当に、鉄拳3以来 I エ was ディ almost も afraid I 25 missed 年以上 something, but you know 登 they 場 were し doing て a ます bit of が、 talking. 新しく本当カポエイラを一から作り直すぐらいの、意気込みでキーワード新生カポエイラっていうキーワードで、開発に取り組みました。 So you all are probably pretty familiar that you know Eddie's a staple of the series for what 25 years now. But one of the kind of key concepts in the development of the character this time is new capoeira. So he's his fight style has been completely revamped for this time. だから実はこの構えの陣画からしてもうすごい接地感ではい You hear what he 結構こ said? れもリニューアルされてるんですよ Completely So even the revamped. Jinga, you can see the Oh my footwork. God, so that means we don't it just have- feels more like solid have that and, back- actually Oh my sticking to God. the ground than it was before. So は we い、don't ちょ have っと back 軽 one く見せま four. すけどこんな感じでいろいろリニューアルされて逆立ちもねポーズ違うししゃがみ So もポ you ー can ズ see the animations have changed quite a bit. Damn. 実はこの鉄拳3の時に、カポエイラを
始めた開発メンバー、笹森っていう、ゲヘイロっていうそのカポエリスタがいるんですけども、彼が今回モーションアクターとして、指導者としても16年以上やっていて、エディに最も愛がある開発メンバーがモーションアクターとして、キャプチャーしてます。So there's kind of a unique story to this actually. There's a development member called Sasamori who actually started learning capoeira when he saw Eddy for the first time, back in the day. And so he's actually been teaching capoeira for the past 16 years. That's how good he's gotten. And he is well known in Japan especially, and he actually did the motion capture for Eddy. そうだ、その笹森はそもそも笹森の師匠はエディだからね。そうなんです。エディ、鉄拳3のエディを見て衝撃を受けて彼はマルセロさん。カポエロを始めて、だからエディが師匠だから。はい。So it's like his teacher's Eddy kind of, because that's where he started from. で、一個ずつ his teacher, yeah. でまず逆立ち、バナネイラっていう技なんですけども、セブンから大きく変わった点は逆立ちの方向を見てください。セブンは、相手の方向ではなく後ろを見てましたが、前向きの逆立ち。So if you can see the handstands change, it was facing the other direction up until 7, but from 8, he's actually facing his opponent now. で逆立ちのまま前方向を維持して前進できるようになりました。You can actually move forward while staying in the handstand. Oh wow. 前方向の逆立ちと、あと後ろに避ける逆立ち、この2つが追加されて結構機動力がアップしています。And so you can actually kind of evade your opponents in kind of reverse direction as well. So you can see he's much more mobile than before. で主に逆立ちは攻めの起点で、多くの新技や新連携を追加しています。And that's kind of like one of his starting points for his offense. And he's had several new techniques added from there. Several. はい、こんな感じで逆立ちからこう座りに移行できる技が追加されたり、パワークラッシュだったり、and new animations to transition from handstand to 連携から座りに行けたり、right? And then different sequences of attacks. Also a new power crash. はい、で続いて2つ目の構えがこの座りネガチーバですね。The negativa, the relaxed position. で構えであり、余計の回避としても使う構えになっていて、座りも実は前入れで座りを維持したまま相手に近づけるようになってます。なんか MMA ファイターみたいな。はい。So negativa, is a transition that gives you access to other techniques, but also is a good way to kind of like evade opponents' attacks as well. Not only that, but in negativa, you can now kind of move forward in that stance. で座りは、先ほどの逆立ちが攻めの起点で、座りは崩し要素で相手を崩すことができるのがこの座りの構えになってます。So if the handstand is kind of like your starting point to your offense, negativa, the relaxed position is kind of like a way to open up your opponent. こう下段からの、クリーンヒットでダウンが取れる下段が追加されて、エディがパワーアップするといったような新要素が入っています。So it has lots of low attacks. He also, if he does a clean hit from one of those low attacks, it actually knocks down the opponent and gives him kind of a buff. でこのパワーアップは後で説明しますが、カポエイラの中で有名なマンジンガっていう秘術だったり魔術といったようなこう結構異名を持つマンジンガっていうものが追加されています。And so the power up is kind of Nakatsu is going to explain in a bit more detail, but it gives Max the Manjingo. It's like a kind of like a spiritual capabilities, I guess you could say. はい。で次にやっぱカポエイラを見直すにあたって派手で楽しい技を追加したいっていうところでダイナミックな動きをいくつも追加しました。代表的なのがこのハーボジアハイヤですね。And so, some of the thinking behind the revamping of the style was to make it even more like over the top and stand out in the dynamic animations. One of the major techniques he's just showing off right now is one of them. はい、あと、シャンゴっていうこういうちょっと中間距離で胴抜きやポンケンといった似たような使い方ができる技が追加されています。And this brand new move that he's doing now is kind of like using a Phoenix Smasher for Paul, in the sense that it's from kind of a mid-range attack that's quite strong. はい。あとはエディ
待望のやっぱ鉄拳8はアグレッシブが、キーワードな、ゲーム性なので、初めてエディがスラッシュキック搭載してます。And since Tekken 8, the nature is supposed to be aggressive gameplay, offensive, etc., this is the first time Eddie gets a slash kick. でガード時逆立ちに行けるのでスラッシュキックから逆立ちの攻めだったりを継続することができます。And so you can actually go from handstand, slash mid. That's a sorry, special- from a that's gotta slash be a kick special into the mid. handstand to continue up your offense. はい、であとはやっぱり、エディ使いっていうのは結構カジュアルな人も多く使ってますので、その蹴り連打、左キック右キック連打で、楽しくそのカポエイラの独特の動きを体験できるように左キック連打でこう逆立ちに行ってさらに座りに行って下段で崩せるみたいな、こういう流れるような攻めが展開できるようになっています。And so, since we realized that, a lot of people are really attracted to Eddie when they're first picking up Tekken, especially, we wanted to make him very accessible. So, simply pressing repeatedly the left attack transitions him to handstand attacks and then through to negativa. So, it's quite easy to do all these kind of over-the-top capoeira actions. はい、右キックも同様にこういう感じでカポエラの特徴である踊ってるように戦うようなアクションができるようになってます。And so repeatedly pressing the right kick will do as Nakatsu is doing now, where it's kind of like a capoeira dance-like motion. It's very fluid. はい、なんで初めて、遊ぶ方でも非常に楽しくかつカポエラらしく戦えるようにリニューアルしました。So we just wanted to make him very easy to pick up and play and still get that feeling of capoeira even for beginner players. はい、で最後3つ目の要素が先ほど説明したマンジンガっていう、パワーアップ要素ですね。And then obviously one of the new features, the Manjinga to power up. はい、この1っていう数字が出てる時がマンジンガレベル1っていう状態になります。So when 1 appears, that means that that's like level 1 of the Manjinga. でマンジンガがたまると、攻めの起点だった逆立ちに崩しの要素が追加されます。And this means that he has new options to kind of open up his opponent from the handstand. 逆立ちから下段の攻撃が出て、崩しが強くなります。So even from the handstand, he has access to low attacks that help open up the opponent. でマンジンガは、ラウンド間は継続するので、ラウンド中はそのマンジンガレベルが下がることはありません。And so the level of Manjinga actually, you keep that level throughout the round, so it's not like it goes away or is depleted in that round. なんでレベル2まで貯めるともう逆立ちがかなり崩しとして非常に優秀な性能になります。So if you can get up to level 2, then he's quite formidable with low attacks from handstand. はい、で、こちらのレベルが0になる条件はラウンドが切り替わることです。So the only way it goes back to 0 is when you begin a new round. はい、っていった感じで、多彩な蹴り技とこのマンジンガを使って遊ぶのが今回のエディの特徴になります。So Eddie's characteristic is really about using all these powerful kick attacks and also powering up so you can have access to those new techniques from Mazinga. はい、あとは遊びやすいように本当に、こういった既存のビリバっていうのももともとは斜め下と両キックだったのを斜め下と左キックに変えて浮かせ技1個から左キックを連打しておくと、コンボが決めてマンジンガがたまるっていったような、遊びやすく性能を変えています。入力を3両キックから、3LK に変えます。なんで浮かした後にずっと LK を連打しておくとコンボを決めてマンジンガレベルがたまる。So because the dev team wants a variety of different players to check it out and have fun with the character, one of his main launchers, I think it's called the Billy Bao, I believe, the 3 both kicks. It's difficult input for newer players, right? So they changed it to just 3 LK, and then you consecutively press the left kick to continue to do follow-up attacks, which also levels up your Majinga as well. すごい初心者でも扱いやすいキャラではある。So yeah, I mean, even if you're new to Tekken, we'll help you check it out because he's quite accessible.
なんでその分、その逆立ちからちょっと横に避ける動作だったり、複雑化してた、逆立ちから一回しゃがむみたいなそういう動作を、なくすことで、新しくエディとして分かりやすく、そして、楽しいキャラに仕上げました。And so his stances, like especially the handstand, etc., have been kind of streamlined to make it more easy to and intuitive to play. はい。右キックも同様に、浮かした後に右キック連打しても結構コンボがつながるように、最後 L ケをしてますけど、結構浮かした後キック連打、スペシャルスタイルに近いような操作感覚で遊べます。And so Nakatsu was saying that likewise with the right kick, the right side kick, I mean, you can launch our opponent and continue with the right kick inputs to continue the combo. はい。And I was just mentioning it's almost like special style kind of really. あとヒート中はそのヒートスマッシュはもちろんあるんですけども、逆立ちや、座りに行く攻めが、やりやすくなるような、専用技が出るようになっています。And so when he's powered up in the heat state, it's even easier to go into the handstand transition because of the techniques he has access to. こんな感じで実は逆立ち移行しつつ、相手を、トルネード状態にするような技が追加されてたりしますね。Like the technique he's currently showing off in which you go straight into the handstand and at the same time launching your opponent into a tornado if it hits. もう一個はその座り状態にその奇襲をかけながら、座り状態に行って崩していくようなこういった専用技が出せるようになります。And another is kind of like the sneak attack you have from Negativa, the relaxed state to kind of like sneak an attack on your opponent when they're not expecting it. なんでこんな感じで結構蹴りを連打しながら相手に近づきつつ展開を迫るといったような新しいエディのプレイスタイルが遊べるようになってます。And so it really allows Eddy to kind of keep forward pressure on the opponent, and you have a variety of different attacks at your disposal. バナンといい、なんか中津こういうの好きだよな。踊るように戦うキャラは好きですね。アズセナも好きですけど。Mentioned Nakatsu likes these type of characters. はい。座りから投げが出せたりもします。He also has a throw from Negativa, as you just saw. はい。っていう感じで結構初めて開発中のエディをお見せしました。So that's the first time we've actually shown in build footage of Eddy playing live. So we hope you all enjoyed it. これね面白いのがねコメント見てるとエディ使う機の人すごい今超ワクワクしてるわけですでこれエディを対戦相手とこう考えて対策しなきゃっていう目で見てる人は今すごい心配してるんだけど、皆さん心配しないでください。こういう新キャラね紹介するときはそのキャラのいいとこばかり見せますよ。で割とでもこれリアルに対戦するとね僕がパワークラッシュとかおりゃーってやって